alcaline qui rime presque avec Otis Redding. The Dock of the Bay, sorti en janvier 1968, est le 8e album du King of Soul, Otis Redding. Mais c'est aussi, comble du malheur, un disque posthume, puisque Redding meurt en décembre 1967 à 26 ans dans le crash de son avion privé. À bord, le chanteur, mais aussi son groupe The Bar-Kays. Il n'y aura au final qu'un seul rescapé. 4 jours auparavant, Otis Redding avait fort heureusement enregistré le titre Sittin' on the Dock of the Bay, composé avec son ami le guitariste Steve Cropper. Redding aurait eu l'inspiration de cette rêverie alors qu'à l'occasion d'un concert, il séjournait sur une péniche près de San Francisco et admirait la célèbre baie posée devant lui. La mort brutale du chanteur l'empêchera cependant de rajouter un couplet à l'enregistrement inachevé comme il l'avait prévu. Ce seront finalement ces célèbres sifflets, enregistrés par hasard par un ingénieur du son alors que Redding se détendait entre deux prises, qui termineront le morceau. The Dock of the Bay donnera son nom à l'album, devenu depuis un standard de la soul. Redding, alors célèbre en Europe, mais peu connu dans son pays, les États-Unis, deviendra dès sa sortie une star mondiale et The Dock of the Bay le premier numéro 1 posthume de l'histoire des charts américains. On se quitte avec Georgia par Tiggs da Autor. À demain mes lapins. I know